Hello everyone, welcome to WowFi, and today we are going to be reacting to KonoSuba, an explosion on this wonderful world, Season 1, Episode 10. And in the last episode, we saw Megumin finally defeat the demon that was after her and Yunyun, along with Chomosuke. What's gonna happen next? Let's find out together. And if you guys are enjoying the anime reactions, like and subscribe for more content. Hey, is that Kazuma? Is that Aqua? Oh my gosh. Bruh. Or are they neighbors? I don't know. Okay. Yeah, that is true. I would be sad if I slept in there too. Okay, what a beautiful city. Listen well, Yunyun. First impression is critical. Highly encouraging. Yup. They open the doors. I am called Megumin, spellcaster among the Crimson Demons. A wonder of... Where did everybody go? Nobody's there. Is it closed today or what's going on? How embarrassing. Yep. We should find out how to accept quests while we're at it. Yep. True. They gotta make them weird somehow. Yep. Hello there. Megumin, I'm an Arc Wizard. Yep. Oh, those eyes, it must be your Crimson Demons. Yeah. What? Well, I suppose that's fine. Megumin, you're not gonna hear what she has to say? Highly discouraging from Megumin. Not a problem. I believe I'll wait until there's more of a crowd. More of a crowd? Oh, you're shy! Next person, please. It's the Crimson Demon from before. Yeah. Oh my. That's remarkable. You certainly live up to the Crimson Demon's name. Yep. Yes, that was after. It's so true. Alright! Now she can accept work! Not as high as the young lady from yesterday. I wonder who it is! It's Aqua. I help her register as an adventurer. It's definitely Aqua. Aqua shout out. Yep, it's Aqua. Intelligence low? Yeah. What do we have here? Transition. Liza, I'm a warrior. Laina. I'm a thief. Nice to meet you. What? Megumin. It's Megumin. Let's go. Indeed it is. That's right. It's a funny name. It's a great name. It's a cute name. It's a highly encouraging name. It's a name that I dab to. Let's go. Yeah. See? Let's go. That's good to hear. Okay. Is she okay? Oh, she blew up the trees. Of course. Use your stick, Megumin. Oh, it's explosion time.
うでした？ What do you think? Well, how should I put it? 私たちみたいな駆け出し冒険者じゃ女神に活躍の場を与えた。That's the first squad that she was dumped by. すごい魔法を持ってるのに、俺たちのパーティーじゃ宝の持ち腐れっていうか The peak's so nice about it too. Just say it as it is. 成長していってくれればそれで。いや、そもそも俺たちみたいな駆け出し二人組が高魔族のアークウィザードを仲間にし。Memo. Yun Yun. はい、ようこそいらっしゃいました。私ユンユンと申します。Yun Yun 使え shy. る魔法はまだ19魔法しか。何ですかその態 What's 度 that kind of attitude is that? 酒場の端っこにいるぼっちな同族を哀れんで、 Yeah. せっかく一緒にご飯を食べてあげようとやってきたのに。ご飯一緒に食べてもいいの？ Yeah, eat with your friend. It would be a lot of 落ち込むの fun. は早いですよ。お姉さん、サンマの塩焼き定食。 Yay! 同じのもう一 Let's go. They had dinner together. つ。さて、 Now then. 今日はこ Let's ちら try から one 応 of 募 these してみましょう today. かね。パーティーメンバー募集 Looking し for てま party す。 members. 優しい人、つまらない話でも Kind 聞い people て who くれる don't mind 人、 listening 名 to 前が Monday 変わっていて stories. も笑わない People 人、 who vote クエストがない story 日でも一緒にいてくれる人。 修行 No! の一環です。さて、金髪壁眼のお嬢様を探してます。 Whoa. 報奨金がなかな This かい is い so ですね。 depressing. Yunya doesn't deserve to be alone. 募集職は、魔法使い。なるほど。 I see you, Megaman. 高魔族らしい名前だな。 Yep. 期待してる I'm ぜ。 counting on you. よろしくお願いします。最近この近くで悪魔型モンスターが目撃されてるからな。その討伐だろうが。なに Come on, we got a Crimson Demon Wizard with us. We'll be ない fine. だろう。も That's ち right. ろんです。悪魔だろうがなんだろうが、一撃で仕留め That's てみせま right. す That's よ the spirit. Single blow. Yo, it's a Cyclops. エクスプレ Explode. Good. Fire. Boom. KO. Total victory for Megaman. Oh no. そのなんだ。 I owe you an apology. 俺はてっきり口だけのハったり魔法使いかと疑っただよ。 That's right. Megaman can walk the walk. いえ、私も言わなく There's ては actually いけな something I いこ need to と get があ off り my ますの chest. で、 And what's that? 謝るのはそれからでいいですよ。 Yeah, 実は tell the truth. 私はさっきの爆裂魔法しか使えません。つま Ah. り、あの魔法を一日一発こっきり打てることです。 Oh no. 昼間のような強敵相手には切り札になれる自信がありますが、このパーティーは毎日あんな強敵と渡り合うパーティーですか？ Why can't you just put explosion magic and that other magic? それから中級魔法なりを覚えるってんでも。爆裂魔法の威力を上げるスキル以外覚える気があり Wow. 悪いが、他のパーティーを探してくれないか。最初に伝えるべきだと思ったんですが、私は天才ではないんですかね。 You have one magic! なんだあの子は。 What is that? の芸人さんは初めて見たぞ。 What trick are they talking about? 人使うぞ。バナナを食え。 A banana. I love bananas. お願いね。ありがとうございます。おい、このまま行けば。 Wait, is that Kazuma selling bananas? Yo! 売りまくろうぜ。何言ってんの？バナナは消しちゃったんだからもうないわよ。 The god! 今度は That's Kek. おかえりめぐみ。 It's バナナある Megabean. けど食べる？ They got bananas. Ooh, bananas will sound amazing right about now. You're not supposed to eat the skin. 今日はどうだった？ So how did it go いいパーティ today? ーには出会えた？ Oh 一緒にクエストを受けたのですが、 no. 俺たちのパーティーに My は talent to be wasted at a party like this, so they decided to be 断られてし joining まい them. ました。 Megumin, 魔 no! 法は強力だけど使いどころを選ぶしね。そういう Yep. ユンユンは誰か来 Any ましたか？ takers? 掲示板で募集 You've been をして posting いた on で the しょ。 bulletin board, 来 right? たわよ。 I did go to a spot, but
どう見ても He 私のお looks 父 like さん the と同 same じ age 年 as ぐら my いにしか dad. 見えないおじさんが、君、僕と Okay. 同い年くらいだよね。任せてくれ、お嬢ちゃんを守ってあげるよ。You turned him down, right? You 断った did, んです didn't よ you? ね。Well, yeah, 断ったんだ obviously. けど、でもその人、話に付き合ってくれたり、お昼を買ってくれたり、なんだかす Okay. ごくいい人で、またお話 Just し be ようって言 careful. ってくれて。はい、お手。 And that's check. ここで引くと、 Mhm. ソードマスターが突っ込んでくるし、 Mhm. こっちのマスはアーチャーの射程範囲だから。Yep. やっぱり It's 私たちの Chomosky. 年齢のせいで敬 Yep. 遠されてるのかな。 That's a good question. Yep. That's a good 需 question. 要はありそうなのですが、 冒険者が最 You 弱 were the の worst コ of マだからって be 油断 because して the たみ adventure たい was the ね。 weakest piece, didn't you? ソードマスターにクラスチェンジ。 Mhm. さ Let's あ、これで go. 対局は決 The まっ game's たわ。 about over. Yun won. Total Yun victory. エクスプロージョン。 Hey! That's not in the rules. Cheater. 明日のために今日はもう寝ますよ。ちょっと、もう寝ないで。 Bruh. 逃げしないで。 Bruh. 明日こそは Samal, I'll have my companions. Yep, the companions. The companions of virtue. Kazuma and Aqua. Fire! Talk about loud. And... Oof. Man. Maybe if she learned some other magic, she would have... What's going on over there? Uh-oh. あ、すみません。 My apologies. ちょっとまた I'll be よろし need くお your 願いしま assistance す。 again today. クレーターを埋めるのだって人がいるんだからな。次からはもっと町から離れた場所で強いモンスター相手に撃ってくれよな。 True. 私は魔法を打つと Hey, it's Kazuma and Aqua! 街から離れた場所で身動き取れなくなると集まってきたモンスターたちに漏れなく食われてしまいます。それが爆裂魔法なのです。 I love the references. そういや貧乏天使さんも使えたな。貧乏天使、この町でも She was a well-known magic item shop in town. Maybe you could get something from her that will help. つい Nope, にあの人の居場所が。 it's not the woman that they're thinking of. And she's thinking of. ま、お前さんの場合はまず仲間を探すことだな。とりあえず I know where to find こ her, れでいつ and でも when 会い I'm に行けます ready, ね。でもその I 前に need to establish この町 myself で as a 一人前 proper の冒険者 adventurer と in して this town. や That's っ the ていけるよう spirit. になってからにしま And しょ you うか。 will achieve that goal, Megumin. You're gonna join a crew that has many victories under its belt. Huh? That's so mean! Ah! 見せろ。 That's so unfair! It's a public 使える bulletin! 魔法は不問。 They're trying not to give her work, which means she can't eat! 実は私 Highly フリーの discouraging. 魔法使いでして。 Just because she's useless, it doesn't mean she doesn't deserve to live! Are you serious? 探したわけで。 Whoa! そんな It's 言い not 訳が right. たくさんですよ。何ですか？爆裂魔法使い差別ですか？このギルドの冒険者総出で私をハブにするつもりですか？ You are. 何をする？やめろ！何の騒ぎですか？落ち着いてください。めぐみんさん、冒険者ギルド内での She's not the one picking fights. They're the one who started お願い it. します。わかりました。 Fine. デートだけでもいいんです。なんなら Bruh. 30分だけ。 Bruh. だってそれってもう何をやっているん What で in the すか？ world do you think you're だ doing? って病気のお母さんがうわ治療費と恋人を嘘に決まって That's a bull-faced lie. 流されやすい子なんですか？ Bruh. 他には She's just an innocent girl. That's why. And she's a wholesome person. That's why Yunyun's one of my favorite characters. いつもここに来る昼間からお酒飲んでるおじさんに、これからはおじさんのことをお父さんって呼んでみてくれないって言われてお小遣いをもらったんですか？生活に困ってたから少しでも足しにしてってお金を That's weird. あげちゃったんですか？だって仕方ないじゃない。毎日この Yeah, 酒場 true. で一人で過ごしてるんだし、声かけ Poor られたりしたら Yunyun. それがアクシデント She is so naive. Yunyun is so mean. No cap. ひらめきました。 I have an idea. どうでしょうか？お互いに新しいパーティーメンバーが見つかるまでの間、
一時的に私と Yeah, that would be a lot of fun. 一緒にパーティー組まないかと言っているだけなのに Yeah. そんなに驚くの Two ですか Crimson Demons. And they're friends. こないだ私が言ったことちゃんと覚えてる、ほらその私が About 上級魔法を settling 覚えた things ら once I その learn 時こそ advanced 決着がってや magic. つ。ああ Yeah, you remember winning the coach after I beat Ernest. That's right. それが What of it? それが What of it? Quotation. How could you? なんであんなに Did you promise to say this? 忘れちゃうの Blah. 記憶力ないの爆裂魔法を Blah. 衝撃で記憶が上手だから何を言っているのですか早くクエストを受けてお Let's 金 take を out some quests and earn 今 money. 夜の宿代も Yeah, true. もうめぐみんさんユンユンさん They're not fighting. 困りますよお姉さん Oh, Nathan. お仕事く We need work. That's right. That is absolutely right. They do need work indeed. And that's going to do it for me today. Thank you guys for watching this anime reaction video. If you enjoyed it, smash the like button and subscribe to the channel. I'm trying to reach 21,000 subs before my birthday. Support towards this goal is much appreciated. I also upload daily. And until the next one, have a great rest of your day.